Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadzakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasuli wa du'a'u ilal huda والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wa muhtaramin yang sama-sama kita hormati, sama-sama kita muliakan, sama-sama kita taati para alim ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh, segenap tokoh masyarakat, pengurus takmir Masjid Al-Mubarak. Terus nggih. Pengurus takmir Al-Mubarak yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu nama-nama beliau, Pak, insyaallah tidak mengurangi rasa ta'zim saya kepada beliau-beliau semuanya. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, jamaah salat subuh serta jamaah kajian subuh Masjid Al-Mubarak rahimakumullah, dan semoga kita semuanya senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberikan kemudahan-kemudahan di dalam kita menjalankan kebaikan-kebaikan di dalam kehidupan ini. Pada puncaknya nanti semoga kita semuanya mendapatkan husnul khotimah, benjing teng akhirat dikembalaken sareng kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita semuanya masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala, masih diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk melangkahkan kaki kita menuju tempat-tempat yang kita yakini bahwasanya di tempat tersebut Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan daripada rahmat-rahmatnya, tempat di mana Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan tempat tersebut sebagai wasilah Allah mengabulkan daripada doa-doa kita, permohonan-permohonan kita. Tempat yang kita yakini bahwasanya tempat tersebut adalah tempat di mana Allah Subhanahu wa ta'ala berkenan untuk memberikan ampunan kepada orang-orang yang mau memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di tempat tersebut. Maka alhamdulillah bahwasanya majlis kita pada pagi hari ini insyaallah majlis yang penuh dengan faedah, majlis yang penuh dengan keberkahan, majlis yang penuh dengan manfaat, sehingga siapapun yang duduk di tempat tersebut maka tidak akan pernah rugi orang yang duduk di tempat-tempat tersebut. Disebutkan di dalam sebuah riwayat bahwasanya humul qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Mereka adalah sekelompok orang, sekelompok kaum yang mana siapapun yang mau duduk di tempat tersebut
tidak akan pernah rugi, tidak akan pernah gelo. Ya, jadi wis genah bejone, genah untunge. Keranten apa? Nggih niku wau. Manfaate barokahe kathah sanget. Nggih majelis kados enjing niki, majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat. Tentunya perkumpulan-perkumpulan baik adalah perkumpulan yang barokah. Ya, sebagaimana sebaliknya, naudzubillahi min dzalik. Perkumpulan-perkumpulan yang kurang baik niku nggih saged ndadosaken sababiyah turunnya murka Allah Subhanahu wa taala. Dados rahmat barokah niku jane nggih tergantung awak dhewe gelem nekane apa ora ngoten. Dados lek pengin lingkungannya, rumahnya, daerahnya niku dikucuri rahmat Allah Subhanahu wa taala, dikucuri keberkahan, diberikan kemuliaan-kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya jalanane gampang. Kata-kata damel majelis zikir, majelis taklim, ngoten-ngoten nggih insyaallah barokah. Kadang griya nggih ngoten, sering didamel zikiran, nggih damel maos maulid, didamel majelis taklim, nggih insyaallah barokah. Lek pikir ora barokah ya gampang. Setelno lagu koplo bendino. Wah, penak dirungokne dem. Nah, tapi niku kurang barokahi kita ngoten. Nah, dados nggih monggo. Nah, tapi lek tiyang mriki insyaallah nggih demen sing enek barokah-barokahe. Buktine napa nggih niki salah setunggale remen damel kegiatan-kegiatan majelis taklim kados ngeten niki. Nah niki majelis kados ngeten niki pas Ramadan mawon to nggih pas boten Ramadan nggih ngeten. Oh Ramadan mawon nggih. Berarti lek jabone Ramadan prei nggih. Lumpuk-lumpuk dosa ya. Mangke lek Ramadan nyuwun ngapura. Tenapa nggih jare lek poso niki pokoke mempeng poso sregep ngibadah ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Tapi nggih mboten napa-napa. Pancen ngoten niku Ramadan. Ramadan niki nggih momen awak dhewe ngentekno dosa. Momen awak dhewe nambah-nambah saldo pahala. Terus memang Ramadan niki hadiah saking Gusti Allah khusus damel umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ya lumrah lek cara wong iki pas mlebu Ramadan ngeten ya mempeng tadarus, mempeng sedekah, mempeng hadir-hadir majelis kados ngeten niki. Nah mangke lek pun telas Ramadane nggih balik dhewe-dhewe. Balik napa? Lumpuk-lumpuk dosa malih nggih. Nggih ngrantos Ramadan tahun ngajengi malih. Nggih mugi-mugi saged tututi Ramadan terus nggih. Ya amin Allahumma amin. Lajeng enjing niki insyaallah nggih muga-muga kula panjenengan sedaya saged angsal predikat ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Angsal barokah bulan Ramadan mangke sedaya angsal ampunan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nah enjing menika niki kula lan panjenengan insyaallah seketik bahas terkait keutamaan majelis ilmu. Tentunya ketika kita bahas keutamaan majelis ilmu, kita tentu akan membahas juga terkait keutamaan daripada ilmu itu sendiri. Berbicara tentang ilmu, ada sebuah ungkapan dalam agama itu yang mengatakan bahwasanya al-ilmu nurun wal jahlu zolamun. Bahwasanya ilmu itu adalah cahaya. Cahaya yang menerangi setiap sisi kehidupan kita. Baik kehidupan duniawi, lebih-lebih lagi kehidupan ukhrawi. Sedangkan wal jahlu, ketidaktahuan atau kebodohan itu merupakan zolamun, ya, kegelapan
yang membuat hidup kita ya peteng kegelapan nggih. Lah meluripe awak dhewe peteng dedet jibek. Iku keranten apa? Keranten adamul ilmi, tidak adanya ilmu yang kita miliki. Sebegitu pentingnya ilmu sampai-sampai disebutkan bahwasanya tatkala Nabi Yuna Sulaiman alaihissalam dengan semrep Nabi Sulaiman nggih. Nggih. Oh dereng. Lho mosok Nabi Sulaiman. Oh mek ngerti nggih lek tepang mboten nggih. Ora tau ngopi bareng kira-kira. Nggih, Nabi Sulaiman itu kan salah satu 25 nabi yang harus kita yakini, yang harus kita ketahui. Meskipun jumlah nabi niku nggih kathah sangat. Lek jumlah nabi niku kilah nabi dan rasul niku lek di total ket Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ada yang mengatakan 125.000 jumlahnya. Nah, dari 125.000 niki ada yang namanya rasul. Nah, rasul niku jumlahnya kirang langkung 313. Nah, yang harus kita ketahui niku namung 25 selangkung niku. Beh lek kudu ngapalno 313 jajal piye. Selawe apal-apal nggih. Tapi minimal yang harus kita ketahui ada 25. Nah, salah satunya adalah Nabi Yuna Sulaiman yang mana beliau ini terkenal sebagai nabi yang suka seorang raja, memiliki kedudukan, memiliki kekayaan, bahkan disebutkan pasukannya beliau itu tidak hanya dari kalangan manusia. Jadi lek beliau muni siap gerak, iku sing siap gerak orang mek ngger tentara tok, sak jin-jine nggih melu siap. Iki ngalahi Jenderal Kopassus kalah saiki. Jenderal Kopassus siap gerak, sing siap ya mek pasukane tok. Nah niki lek Nabi Sulaiman muni siap gerak iki sing siap ora mek ngger menungsone tok, sak jin-jine melok siap. Sakniki pun wonten-wonten ngeten-ngeten. Lek sing ngaku-ngaku akeh. Nggih. Nah, lajeng Nabi Sulaiman itu suatu ketika beliau dikasih pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikasih 3 pilihan. Beliau dikasih pilihan Nabi Sulaiman ya saking Gusti Allah. Sampeyan tak kaya pilihan. Sampeyan milih ilmu, milih bondo, napa milih kekuasaan. Nah, fahtarul ilma. Lajeng subhanallah ya pancen nabi kan ngoten. Nah, napa sing dipilih kali Nabi Sulaiman? Fahtarul ilma. Beliau memilih ilmu. Nggih pancen nabi nggih. Nek cara awak dhewe digawe pilihan ngoten ndas pundi. Ki enek bondo, enek apa? Ilmu, enek kekuasaan. Lek kula nggih kula terus terang mawon milih bondo, Pak Bu. Jenengan kinten-kinten sami nggih. Nggih, makane ora enek sing dadi nabi. Dadi wali ae abot koyoke. Kok buru-buru dadi nabi. Lah Nabi Sulaiman ya pancen nabi dipilih kali Gusti Allah. Ya diparingi pilihan kados ngoten nggih milih napa? Fahtarul ilma. Nah, lantas karena pilihan beliau itu ilmu, maka fa'atahu wahul malah wal mulka. Maka seketika Allah juga memberikan kepada beliau al-malah, harta benda, kekayaan. Ya, beliau sangat kaya sekali. Wal mulka, kekuasaan. Bahkan kekuasaan beliau tidak hanya menguasai dunia manusia, menguasai dunia jin, menguasai dunia kewan. Nah, awak dhewe kan ngusir ayam ae kangelan nggih, ngabi ayam ae kangelan ambeh nelek ngarepe omah. Niki lek Nabi Sulaiman enteng, iso nuturi petik ngoten nggih, saged. Ngedendeni petik niku nggih saged. Nah, awak dhewe malah keweden lagi ngadepi petik. Nah, maka atas ngoten niku. Terus Nabi Sulaiman milih ilmu yang mana dengan ilmu tersebut seketika Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada beliau al-mala wal mulka, harta benda serta kekuasaan. Maka ada suatu doa yang dianjurkan untuk senantiasa kita baca dalam rangka supaya kita ini bisa mendapatkan ilmu yang bermanfaat.
Ya, kalau Allah Ta'ala di Nabi SAW ada sebuah doa yang diajarkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad SAW, yaitu wa qur rabbi zidni ilma. Ya, katakanlah wahai Muhammad, wahai Tuhanku, berilah tambahan kepadaku ilmu. Nah, wa amarahu bi talabi ziyadah minal ilmi. Nah, maka kita disuruh senantiasa memohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk senantiasa memohon bertambahnya ilmu kita. Karena apa? Karena ilmu itu ya sesuatu yang mulia, ya sesuatu yang kebaikan yang sangat tinggi yang kita butuhkan dimanapun kita berada. Dawuh Imam Syafi'i ini kenapa? Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Nah, sapa sing pengen urip ning dunyane penak ya kedah betahaken ilmu. Wa man aradal akhirah, barang siapa yang menginginkan kemuliaan di akhirat juga sama, fa alaihi bil ilmi. Karena ilmu itu dibutuhkan di dalam keduanya. Nah, tidak ada seseorang yang menginginkan kemuliaan hidup di dunia lebih-lebih besok di akhirat kecuali hanya bisa dicapai dengan yang namanya ilmu. Nah, makanya kita donga terus wa qur rabbi zidni ilma, ya wasudni fahma. Nah, dengan pun sampai kesupen, ya, setiap berdoa jangan lupa untuk berdoa itu tadi, wa qur rabbi zidni ilma, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar senantiasa ditambah daripada ilmunya. Lajeng ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah, suatu ketika ada seorang sahabat Nabi kang naminipun Abu Hurairah. Abu Hurairah ini salah satu daripada sahabat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Suatu ketika beliau ini pergi ke tengah-tengah pasar di kota Madinah. Nah, lek pasar iki kan terkenal panggonane wong golek duit. Enek wong nyapa ning pasar arep wiritan wonten nggih. Lek wonten nggih alhamdulillah. Ora ning arep budal ning toko nyangking Al-Qur'an ngoten. Nyapa? Ya aku arep buka toko ya lek aku sambil ngenteni pelanggan ya maca Qur'an. Nggih, lek wonten alhamdulillah. Lah lek dereng wonten nggih saged dicobi menawa dados penglaris. Ya, dados niki sahabat Abu Hurairah suatu ketika beliau pergi ke pasar di kota Madinah, yang mana pasar ini pastinya tempat orang mencari duit, ya, golek harta benda lah gitu. Kemudian beliau berdiri di tengah-tengah pasar sambil berteriak-teriak, wahai penduduk pasar, katanya, betapa ruginya kalian semua di sini. Kaget, lho kok iso wong neng pasar kok rugi, wong aku bakulan neng kene iki budal nggawa barang mulai nggawa duit kok iso rugi. Ya ma'ajazakum, katanya, alangkah ruginya kalian. Ya, kemudian padha gumun, lha kok iso rugi kan ngoten lho. Ada apa wahai Abu Hurairah, katanya, kenapa kok jenengan mengatakan kita ini semua rugi di sini? Ya, zakami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuksam wa antum hauna. Niku lho dari ana warisane Kanjeng Nabi didum. Nah, lah sampean kok sik neng kene iki nyapa kan ngoten. Wah, apakah kalian tidak menginginkan untuk berangkat ke sana dan mengambil jatah kalian? Nah, iki berhubung wong neng pasar iki dituturi babakan warisan, nggih gambarane niki nggih surat tanah kira-kira ngoten nggih. Nggih BPKB mobil lek cara awak dhewe ngono, warisan kan ngoten. Nah, kemudian loh di mana itu, katanya? Teng pundi? Wah, iki mumpung ana dum-duman warisan iki. Iki mang jane pasare ya rada sepi kan ngoten. Wah, nek dum-duman warisan ya alhamdulillah. Kemudian sahabat Ar-Rasulullah mengatakan fil masjid, katanya. Itu loh di masjid, katanya gitu. Nah, kemudian mendengar tersebut orang-orang yang berada di pasar itu fakharaju sira'an wa qafa.
Nah, maka mereka berbondong-bondong untuk pergi menuju ke masjid. Sedangkan sahabat Abu Hurairah itu masih berdiam di tempat di mana beliau teriak-teriak itu tadi. Nah, nggak lama setelah orang-orang geruduk neng masjid, balik mana yang neng pasar. Nah, balik malek. Kemudian komplain, ya tiba ayo barang tekan gen kira-kira orang enek dum-duman sertifikat tanah, orang enek dum-duman duit, ya orang enek dum-duman surate kendaraan. Bertanya mereka kepada sahabat Abu Hurairah tadi. Ya Abu Hurairah, qad atanal masjid. Wahai Abu Hurairah, katanya, kita ini sebetulnya sudah mendatangi masjid. Kemudian kita tidak mendapatkan di sana itu ada sesuatu yang dibagikan. Ya, sedangkan aturin jenengan wonten dum-dumane warisane Kanjeng Nabi. Lah awak dhewe wis tekan kono kok ora enek sing didumne iki jane gendane piye to iki ngono. Iki lek ngomong kok ming slaming-sle kan ngoten kinten-kinten lek cara awak dhewe ngoten niku. Ya. Kemudian faqala lahum Abu Hurairah wa ma ra'aitum fil masjid ahadan. Loh, napa sampean-sampean iki mang gak ndelok apa-apa ning masjid? Ya, apakah enggak melihat sesuatu apapun di sana? Nggih, kita melihat katanya. Ya, kita melihat di sana ra'aina qauman yushollun. Kita melihat di sana itu ada orang yang melaksanakan sholat. Terus. Wa qauman yaqra'unal Qur'an. Kemudian kita melihat ada sekelompok yang lain orang yang sedang membaca Al-Qur'an. Terus apa maneng? Wa qauman yatadzakarunal halal wal haram. Ada lagi sekelompok kaum yang lain sedang mendiskusikan halal dan haram. Maksudnya mengkaji agama kados kula panjenengan ngeten niki. Nah, kemudian faqala lahum Abu Hurairah. Kemudian Abu Hurairah berkata, gimana toh kalian ini? Fadali kami Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Loh, niku wae lho sing sampean sawang kabeh lak warisane Kanjeng Nabi. Lah sampean mong nyawang wong salat, nyawang maos Quran, nyawang wong majelis taklim. Loh niku lak sedaya warisane Kanjeng Nabi. Karena beliau apa? Beliau berpegang dengan satu hadis disebutkan bahwasanya innal anbiya, sesungguhnya seluruh para nabi lam yuwarrisu dinaron wala dirhaman. Sedaya nabi niku mboten wonten sing mewariskan dinar ataupun dirham. Jenengan ate mireng. Wonten Nabi Sulaiman niku lah nabi sing paling sugih. Kok ujuk-ujuk angsal kabar enek warisane Nabi Sulaiman ning Arab kono sumama apa sak gunung emas. Nate mireng jenengan. Nggih, tapi kula pas riyen teng Blitar nate mireng wonten tinggalane Gunung Mas jare ngoten. Nah, kan boten nate nggih. Ya, dados boten wonten para nabi, para rasul setenggal mawon ingkang ninggalaken apa? Dinar wala dirham. Napa ingkang dados tinggalane para nabi niku? Wa innama warrasu al-ilma. Akan tetapi sedaya para nabi lan para rasul niku meninggalkan apa? Meninggalkan yang namanya ilmu. Ya. Faman akhadahu faqad akhadha bihadzin wafir. Maka orang-orang yang mau mengambil ngapunten nggih. Lagi sahur padahal. Nah, maka barang siapa yang mau mengambil jatah ilmu tersebut, maka sesungguhnya dia telah mengambil bagian yang banyak daripada warisane Kanjeng Nabi. Dados awak dhewe iki mugi-mugi termasuk daripada orang-orang yang dihitung nguri-nguri warisane Kanjeng Nabi, njupuk jatah tinggalane Kanjeng Nabi. Dados lek Kanjeng Nabi gadah tinggalan, berarti siapa yang berhak untuk menikmati tinggalannya tersebut? Ya tentu umatnya Kanjeng Nabi. Nah, maka laukan alil ilmi surah.
Nah, dawuh Imam Hasan Al-Basri, andai kata ilmu itu punya gambar, punya wujud, ya, lakanat suratu ahsana minas surati syamsi wal qarami wan nujumi was sama. Maka niscaya wujudnya ilmu itu akan lebih indah daripada matahari, daripada bulan, daripada bintang, daripada langit. Nah, maka andai kata ilmu ini punya wujud, maka wujudnya akan lebih indah daripada itu semuanya. Dan ilmu ini memang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang khusus, orang-orang yang baik. Kata wonten dawuh malih niku, annad dunya yu'tihallahu may yuhibbuhu wa man la yuhib. Ya, bahwasanya dunia, babakan dunia lah pokoknya, babakan bondo niku Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada siapapun, baik itu yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kile urusan duniawi. Babakan bondo niki napa? Semua akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Keranten napa? Keranten itu termasuk dari salah satu bentuk pemberian Allah Subhanahu wa taala selaku pemelihara kehidupan di dunia ini. Dados lek masalah bondo, masalah panen sawah iku ya kira-kira kabeh panggah diparingi kali Gusti Allah. Dados mboten saged dados patokan. Dados kula panjenengan iki pun gumun. Ana wong ora patek salat kok duwite akeh, ya gelem kerja ya panggah duwite akeh. Ora patek ngibadah sawane panene akeh. Yus pokoke disirami, diparingi pupuk, dijogo ya panggah panen. Nah sing ditunggal mek ditinggal ngaji mawon ora patek dipupuk nggih mboten panen. Apa kira-kira ngoten nggih? Ya, duwe toko atau dijogo ditinggal wiritan tok ngono. Apa iso laris tokone kan nggih mboten. Nah, terus lek dunya ya annad dunya yu'ti Allah may yuhibbu wa ma la yuhibbu. Semua akan dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, Anda enggak salat, kerja mempeng ya insyaallah panggah entuk duit. Ya, wong sing gak percaya karo Gusti Allah niku ya sing sugih-sugih nggih akeh. Nggih, luwih sugih teko awak dhewe. Enten apa nggih kerjane mempeng ngoten mawon. Ora enek urusane kowe iki berarti sing iki disayang Gusti Allah, sing iki ra patek disayang. Terus Gusti Allah itu kan Maha Rahman dan Maha Rahim. Maha mengasih. Semua akan dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus Allah itu yang memberikan kepada kita kehidupan dan Allah yang akan menjamin kehidupan kita. Urusan ambekan ora enek urusan karo ibadah. Napa wonten tiyang ora poso moro-moro iso ambekan? Napa? Ora keduman jatah oksigen. Enek apa? Ora poso soalé. Ora enek nggih. Sing akeh ora poso sehat-sehat kadang-kadang. Ya, awake elastis. Ya, padahal ora poso. Nah, jadi masalah yang gitu-gitu tidak ada hubungan mutlak dengan kok ini dicintai Allah atau tidak dicintai Allah. Bahkan seringkali orang yang dalam pandangan kita itu koyok-koyok kok uripe dicoba terus. Justru sebetulnya itulah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dados li urusan dunia niki mboten saged dados patokan. Ya, di situ kita mengikuti sunatullahnya ya insyaallah panggah hasil maksud. Nah, terus urusan ngoten-ngoten nggih niku wae rumuse. Pokoke tandur-tanduran nggih pokoke gelem diopeni ingkang sae nggih hasilnya bakal sae. Lek sing setunggal nek ditinggal wiritan ya wiritane entuk pahala. Lek sawane ya panggah ora panen kan ngoten. Nah, mau jadi dokter ya belajar ilmu kedokteran. Saged dados dokter. Nah, lek ora gelem belajar ilmu kedokteran,
Ya paling iso nyuwuk lek suwuke mandi. Lek ora mandi ya kudu belajar neh kan ngoten. Tirakate kirang kuat paling ngoten. Nah, wala yu'ti al ilma illa ma yuhibbu minal abror. Nah, sedangkan ilmu tidak akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali kepada orang-orang baik yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita termasuk orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian al-ilmu hidaul qalbi. Ilmu itu adalah makanan jiwa, makanan hati. Maka ada seorang yang bernama Al-Habib Aidrus bin Umar Al-Habsyi. Beliau setiap selesai daripada majelis ilmu, beliau membaca doa alhamdulillahilladzi at'amani hada wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Niku lah doa yang dibaca setelah makan. Ya alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Nah, waktu engko lek mari majelis maca niku mawon nggih. Nah, karena apa? Ini beliau membaca itu apa? Isyarah, mengisyaratkan bahwasanya apa yang baru saya pelajari ini adalah makanan jiwa. Nah, sedangkan apa yang kita konsumsi sehari-hari, sate, lontong, barang kuwi, nah itu kan makanan badan. Nah, sedangkan jiwa ini insya Allah akan kita bawa sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai kados ngoten niku. Saking napa? Saking begitu menganggap bahwasanya ilmu itu adalah sesuatu yang begitu penting di dalam kehidupannya. Ya, sampai-sampai diibaratkan apa? Sami kalih daharan. Bahkan ngungkuli, nggih lek daharan itu kan damel raga kita saja. Lajeng ma'asyul hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nah, wonten dawuh malih lau anna sawaba majalisil ilmi. Ya, andai kata ganjaran ya, apa yang didapatkan oleh seseorang daripada majelis-majelis ilmu semacam ini ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Genah wujude kaya genahne duit 100.000 kan ngoten. Genah wujude kaya nyawang emas 24 karat umpama. Nah, iki lek diwujudne kalih Gusti Allah, keutamaane majelis kados ngeten iki napa teng mriki lakta talu alaihi, maka niscaya orang-orang itu akan mati-matian untuk mendapatkan, untuk meramaikan tempat-tempat semacam ini. Sampai-sampai napa hatta yatruka kullu di imaratin imaratahu wa kullu di sukin suqahu. Sampai-sampai wong sing duwe kekuasaan, ya wong sing duwe jabatan iki bakal ninggalne jabatane. Sampai-sampai wong sing gadah toko niki bakal ninggalne tokone. Nah niki lak maden iki kan dimulai ba'da subuh nggih. Paling kok jam 6 wis buyar. Iki lak sik kober ning toko, sik kober ning kantor. Nah iki lek cara dibuka kali Gusti Allah, apa yang kita dapatkan daripada majelis-majelis semacam ini disebutkan di sini tadi, iki cara majelisnya digawe jam 8, iku malah teko grudukan ning kene. Ora apa-apa kurang buka toko. Aku tak hadir majelis mawon. Nah, sing pegawai aku wis ora apa-apa aku. Diseneni karo atasanku ben lek perlu dipecat ritek ya ora apa-apa. Napa aku tak hadir majelis mawon. Iki lek cara dibuka kali Gusti Allah, tapi memang sengaja ditutup semuanya. Salah satunya apa? Ya untuk menjaga keseimbangan kehidupan. Keranten niku mau, iki cara dibuka tenan Pak Bu. Iki ora kok bermancing ra wis pun majelisan mawon. Ya, sebagaimana keutamaan bulan Ramadan. Niku wonten dawuh terkait keutamaan bulan Ramadan. Andai kata keutamaan bulan Ramadan itu dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, latamannau ayyakuna haulan kamilan. Dawuh Kanjeng Nabi teng mriku, niscaya manusia itu akan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya 1 tahun penuh dados bulan Ramadan. Terus pundi kira cara setahun Ramadan full ngoten pripun? Penak nggih.
Tenanan enak. Ora iso ngopi lho isu-isu. Isu ora iso ngopi. Nah, tapi seperti itu. Ini kalau dibuka njaluk denah pun tunggal tahun. Iki padahal coro niki coro nggih teng daerah mriki mawon kadese cara Pak Kades niki pokoknya pendak Ramadan dum-dum beras 50 kilo seumpama. Beras 50 kilo terus minyak 5 liter ya sik tambah duit 1 juta. Amin Allahumma amin iki cara. Tapi lek ngedumne pendak Ramadan, kula yakin ibu-ibu iki mesti batin kabeh. Biuh ngene iki mbok ya Ramadan terus ngoten. Penak entuk dum-duman beras padahal iku lagi beras 50 kilo. Lah iki lendani oleh sing disediane Gusti Allah niki dibuka ning ngarepe awak dhewe. Wong ganjaran pahala swarga niku disebutaken mala aina ra'at wala uzunu sami'at wala khatara fi qalbil bashar. Kenikmatan yang disediakan Allah Subhanahu wa taala teng akhirat sesuk niku ciri-ciri napa? Mala aina ra'at. Sing ora tahu disawang kali mata. Gak tahu uzunu sami'at, tidak pernah terdengar oleh telinga. Wala khatara fi qalbil bashar. Ora tahu terengen-engen ning jero atine menungso. Sawa ade tahu ngengen-ngengen iki jajal ana mobil terbang. Nah niku ngungkuli kuwi kira-kira nikmate benjing. Nggih, iki sing bapak-bapak batin cara aku apa sok duwe bojo 10 ngono kira-kira. Wah. Cara duwe ya ora pate sok ngopeni kira-kira nggih. Sami kira-kira. Niku lek teng akhirat ngungkuli niku, Pak, kira-kira kok. Ibu-ibu yang ngoten, wah jajal kula niki duwe kalungan emas 1 kilo kan ngoten kan. Ambruk nggih. Lah tapi lek teng mriku kinten-kinten saged Pak Bu. Wis ngungkuli kuwi kira-kira. Karena apa rumusnya? Pokoknya gak tahu di sawang moto tidak pernah terdengar oleh telinga, ora tahu terkretek nang jero ati. Berarti ngungkuli niku sedaya. Nah, sami pahalane majelis kados ngeten iki andai kata dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya orang akan mati-matian mengejar daripada majelis ilmu. Kemudian disebutkan lagi man kharaja fi talabil ilmi, barang siapa yang keluar dalam rangka mencari ilmu atas kelolaan panjenengan niki. Amin. Ya, fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Maka sesungguhnya orang tersebut fi sabilillah sedang berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sampai kapan? Sampai pulang nanti. Nanti kita kan kelolaan panjenengan medal dalam rangka mencari ilmu. Nah, maka awak dhewe iki diitung fisabilillah. Ini ngapunten cara awak dhewe mangke dipendet kalih Gusti Allah niki insyaallah genah husnul khotimah. Amin Allahumma. Pun siap niki nggih. Siap nggih. Ki husnul khotimah insyaallah. Nara niki pokoke wangsul. Nah, makanya mangke lek medal malih diniati tolabul ilmi malih. Kesane napa? Selalu fisabilillah. Jaminan napa? Hatta yarji'a. Artinya apa? Kalau kita ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala meninggal, ya kok moro-moro mulih teko kene serangan jantung seumpama kan. Kan enggak ada yang tahu kan ngoten. Kula mawon dugi griya nggih mboten wonten sing semerap. Nah kan nggak tahu kok kalau kok sakit dugi ngira kan buat nonton sing sakit jamin. Ya cuma kita tetap berdoa mugi-mugi diparingi panjang umur fi ta'atillah. Iki cara ditakdir kok diralah ajal awak dhewe dugi pas ngeten iki insyaallah napa fi sabilillah husnul khotimah. Lajeng disebataken malih. Nah niku wau kan diitung fi sabilillah. Lah niki manja'ahul mautu. Barang siapa yang dijemput ajalnya wa huwa yatlubul ilma, sedangkan dia dalam keadaan menuntut ilmu, kados ngeten niki. Ya. La yuhyiha bil Islam fa bainahu wa bainal anbiya fil jannati darajah wahidah. Napa keutamaane lek seumpami wonten tiyang
kok meninggal dunia sedangkan dia berada di majelis ilmu kados ngeten niki. Maka ta mriki disebutaken benjing teng akhirat bakal gadah panggonan setunggal derajat kali para nabi. Nah, penak napa mboten Pak Bu? Penak nggih. Awak dhewe lek ngelampahi amaliane para nabi napa saged? Poso ae Ramadan tok nggih. Iki cara ora wajib nggih mboten poso. Kula nggih ngoten. Ramadan iki cara ora wajib nggih genah mboten poso kula. Nah, kesok ngopi barang marane nggih. Kok sujono wajib nggih pun tawakaltu alal Allah. Nggih lillahi taala muga-muga ditampa. Nah niki cara Senin Kamis napa wonten sing nglampahi niki. Enten nggih alhamdulillah tapi namung kedik kira-kira. Kula nggih juwarang. Kula niki poso nggih mek Ramadan ngoten mah. Salat nggih ra patek kok wiritan sing angel-angel nggih ra dijarang kula. Nah, kula wiritan sing gampil-gampil. Nggih. Terus awak dhewe kok lek delok amaliane kok ngarep-ngarep teng akhirat saged setunggal derajat kare para nabi niki kok ya abot ngoten. Nah, tapi niki wonten jalan sing pun disediakan kali Gusti Allah. Niki manca'ahul mautu wa huwa yatlabul ilmah. Barang siapa yang dijemput ajalnya oleh Allah Subhanahu wa taala, diambil ajalnya oleh Allah Subhanahu wa taala, sedangkan dia dalam keadaan menuntut ilmu. Nah, iki benjing teng akhirat bakal diangkat derajat kali Gusti Allah, bahwasannya dia akan satu derajat dengan para nabi. Makanya dulu itu ada sebuah cerita, ada seorang yang alim, jadi balagha ba'dhum. Jadi alim wis zahid macam-macam pokoknya. Ora trimo alim, wis alim ngamalne ilmune pokoke beneh sangat pun sepuh pindah. Kemudian dengan keadaan beliau yang semacam itu, wis cara saiki kiai gede lah ngoten. Ternyata beliau itu masih istiqomah menghadiri majelis-majelis semacam ini. Bahkan tidak sering yang ngisi iku lek cara yes kalah ampuh lah ngoten. Iki sing ngisi iki paling ya muridé kayak murid sing rada ndablek kira-kira ngoten. Mbuh kebejan angsal barokah iki ini rada beneh ngoten. Nah, tapi beliau itu tetap istiqomah hadir. Ya sampai-sampai berhubung wonge penasaran ra kuat ngempet penasaran tanglet. Loh, iya ngapunten iki jenengan iki kan jane ilmu pun top lah ngoten. Jenengane pun sae kayak pun sepuh pindah. Nek apa kok mboten teng griya mawon momong putu kan ngoten. Momong putu kali wiritan ngoten mawon. Ternyata apa jawaban beliau? Karena saya ini pengen andai kata saya ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala meninggal, saya ingin diambil nyawa saya dalam keadaan menuntut ilmu. Napa keranten niku mau? Kula niki nate semerep setunggal dawuh bahwasanya man mata fi thalabil ilmi li ajlillah. Barang siapa yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu yang mana dia niatkan karena Allah Subhanahu wa taala, maka laisa bainahu wa bainal anbiya illa darajatun nubuwah. Artinya apa? Antara orang tersebut dengan para nabi besok di akhirat akan dijadikan satu derajat. Alhamdulillah. Ngatos ngoten niku. Terus awak dhewe niki alhamdulillah muga-muga benjing ke teng akhirat saged setunggal derajat kali para nabi. Nah, lajeng sekarang andai kata ada orang menuntut ilmu. Orang patek dados tiang alim kok wis ninggal dhisik. Nggih. Urung tatek dados alim bong ninggal dhisik. Niki dos pundi? Maka disebutaken, maka orang tersebut nanti di alam kubur akan disediakan ya yang mengajarinya, pastinya ini sosok malaikat sampai besok ketika di akhirat dia akan dibangkitkan dalam keadaan alim. Jadi penak omong awak dhewe ngaji kitab Arba'in Nawawi. Nggih, urung sempat khatam kayak dilalah dipendet nyawane kali Gusti
Allah. Nah niki mangke teng kuburan niki disiapaken sinten sing ngulang niku sampai napa? Sampai genah ngerti kitab Arba'in An-Nawawi sampai ke apa? Besok dia akan dibangkitkan bersama orang-orang yang sudah menguasai ilmu tersebut. Terus disiapi kali Gusti Allah teng kuburan niku sinten tiyang sing ngulang ya sampai ngerti ilmu tersebut. Niki lek cara dorong hatam. Nah, ada keutamaan yang lain daripada mencari ilmu ataupun majelis-majelis ilmu semacam ini. Niki sing jenengan menawi dereng nate mireng cara pun nate mireng nggih mboten napa-napa dibaleni malih. Mugi-mugi saged dados gajo kula panjenengan. Nah iki lek mboten jenengan mboten kula dudoi niki. Berarti jane rahasia niki nggih. Terus istaka wahidun ilal habib Abdullah al-Haddad. Jadi ada seseorang curhat kepada kiainya. Qillatur rizki. Rezekine rodok seret. Jadi panene sawane rapate akeh kira-kira ngoten. Tukune kok amre sepi mawon, usahane rapate melampani iki dos pundi. Nah. Faqala lahu lajeng didhawaken. Nah niki curhat teng kiyaine teng syehe niku kula wis pokoke model-model ngoten niku. Lantas subhanallah napa dawuh syehe? Ihmil kitabak wattu bil ilma. Ambil kitabmu dan pergilah mencari ilmu. Dados napa? Majelis kados ngeten iki jane saged dados penglaris, Pak Bu. Nah niki lho. Saged dados napa? Penglaris. Dados kula panjenengan niki lek pengen usahane lancar di samping ikhtiar sing nggih duwe toko dipromosi ning ngene iki. Pokoke jenengan pados majelis ilmu. Jenengan niatakan nawaitu thalabil ilmi lillahi taala nggih didamel penglaris usaha kula. Nah niki lek berdasarkan niki iki insyaallah saged napa dados penglaris. Tapi niate sing nomor setunggal kedah lillahi taala. Engko lek niat nisor-nisore semacam-macam rapopo pokoke aja sampai ana niat elek. Nah, ternyata ngoten niku. Dados majelis kados ngeten niki di samping keutamaan-keutamanya sudah kita sebutkan tadi, ternyata masih ada keutamaan sebagai napa? Penglaris, saged melancarkan rizki kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Niku ingkang nomor setunggal. Lajeng wonten malih ada seorang santri ya curhat kepada syekhnya, kepada gurunya. Bahwasanya dia curhat, ya Syekh, saya ini kok setiap ngapalin pelajaran, mengikuti pelajaran kok selalu pusing saya ini katanya gitu. Nah dia mengharap muga-muga aku dikai dispensasi kali syekhku supaya gak sinau maneh kira-kira. Lajeng napa dawuh syekhnya? Ya. Malah santri tersebut diberitahu gini, ikra'il ilma wanwi al-istifa bihi. Ambil kitabmu lagi katanya. Belajarlah, hafalkan lagi serta sisipkan niat di situ sebagai penyembuh daripada sakitmu tadi. Niscaya apa? Niscaya kamu akan mendapatkan kesembuhan daripada penyakitmu itu tadi. Ya, kemudian santri tersebut mengikuti apa yang didawuhkan kiainya tadi, tentunya niat utamanya tetap lillahi ta'ala, diiringi dengan rasa husnudzon yang tinggi kepada kiainya, toh ini juga suatu kebaikan. Akhirnya santri tersebut niat selain niat lillahi ta'ala thalabil ilmi diniati thalabus syifa. Lah ngoten niku nggih teng mriki disebutaken ngono iku ya waras Pak Bu. Nah, dados kali niki nggih ternyata majelis ilmu golek ilmu niku saged dados penglaris, saged dados tombo lara, tombo penyakit. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua yang ada di majelis ini tidak dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali dilancarkan rezeki kita,
diangkat penyakit-penyakit kita. Semoga kita semua yang hadir di majlis ini diberikan ilmu-ilmu yang barokah, ilmu-ilmu yang bermanfaat baik di dunia maupun di akhirat. Amin amin ya robbal alamin. Itu tadi beberapa hal terkait ilmu. Sebetulnya masih banyak kalau kita membahas tentang ilmu. Nah, tapi ini jane sampai jam 6, tapi niki pun jam 6 kurang kedik nggih. Iki cara sak wangsule sak persiapan mancing kita cekap nggih. Nggih, alhamdulillah, mungkin itu saja sedikit yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf apabila ada tutur kata yang kurang berkenan di hati. Semoga apa yang kita diskusikan pada pagi hari ini betul-betul membawa barokah dan manfaat untuk kita semuanya, baik di dunia lebih-lebih di akhirat. Mari sebelum kita tutup, kita bersama-sama berdoa. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala man bi aslafun shalihun misli hadhil munasabah wa ila hadatin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Radina billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma wa yaqina. Allahumma anzilna muzzalan mubarakan wa anta khairul munzilin warzuqna rizqan halalan thayyiban mubarakan wa anta khairur raziqin. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna uluman tanfa'una fid dini wa dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Amin amin. Hada ma'akulakum ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu nganti pirsa saha pengumuman bilih minjang injing insyaallah ingkang badhe dawuh panjenenganipun Rama Yai Muhammad